live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Chini Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT, BJP, CPM yakai phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Maharaja long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. ADC elakano Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tournament bo tongo. Taklai bosini puila youths ni hoite. Phero chini Honorable EM Sports and Youth Affairs ni EM boro participate khe phaio. Khe bo occasion no chini lugo projar bo Maharaj no ha ye bro joini ri phai ha. 24 poribar 71 voters. Chini Paharpur. BJP ni yak kaye chini Paharpur onchol ni borok rok. Chwng borok no chini thanghani mario. Borok no joto no lamsao. Khabai khubai khe ro CPM pho tongo. Ade de. Khe joto chwng thanghani mari hinlainai. Maharaj ni netritwe chini imang no muthang khelainai. Abo panda bo rok thalaiye ane nule miya khaimsi ane swkang twi khaimsi abodei ma ta salaidi. Chwng kaham kaham khe joto samung no phala khe baklai chwng chohano pho sak pha khe baklai chalaiye chwng bwskango pal bahai khe choba khe hinye no joto takhum kuno lamsaoye chini EM saheb no bo hambai riye rono aini kokma kasakya khaksa joto no.